Dan malam ini kita akan mengkisahkan satu nabi yang menjadi nabi misterius. Dialah Nabi Allah Khadir atau Khidir alaihi salatu wassalam. Nabi Khidir ini menarik untuk dibicarakan sebab menjadi polemik para ulama. Apakah dia masih hidup sampai sekarang ataukah dia sudah mati? Bahkan ada cerita-cerita di masyarakat bahawa mereka pernah melihat khidir katanya Artinya bahawa ini harus didudukan secara pandangan syar'i. Apakah memang dia masih hidup? Siapa Nabi Khidir ini? Bagaimana kisah perjalanannya? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعده. الحمد لله في مالام هاريني كمالي كتاب السلام duduk-duduk bertolabul ilmi di Masjid Muhajirin kita doakan selalu yang telah membangunnya agar Allah senantiasa menjaganya tak lupa salawat dan juga salam tahdiahkan kepada Rasul kita Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Kajian di malam hari ini biasa kita masih mengkaji seputar Qasasul Anbiya Kisah-kisah para Nabi Dan malam ini kita akan mengkisahkan Satu Nabi Yang menjadi Nabi Misterius Siapa dia? Siapa dia? Dialah Nabi Allah Khadir atau Khidir alaihi salatu wassalam. Nabi Khidir ini menarik untuk dibicarakan sebab menjadi polemik para ulama. Apakah dia masih hidup sampai sekarang ataukah dia sudah mati? Bahkan ada cerita-cerita di masyarakat bahawa mereka pernah melihat khidir katanya. Artinya bahawa ini harus didudukkan secara pandangan syar'i. Apakah memang dia masih hidup? Siapa Nabi Khidir ini? Bagaimana kisah perjalanannya? dan diutus ke mana beliau kemudian akhir hayatnya seperti apa kita akan bahas satu jam ke depan tentang kisah Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala kita mulai dari nasabnya dulu ada yang mengatakan bahawa Khidir alaihi salatu wassalam adalah Ibnu Nabi Adam alaihi salam min sulbihi Dia adalah putra langsung daripada Adam Ada yang mengatakan dia adalah Ibnu Qabil min Adam Dia putra daripada Qabil dan Qabil putra Adam Ada yang mengatakan dia adalah Sibtun Nabi Harun Dia adalah cucu daripada Nabi Harun Dari jalur Al-Is Ibn Ishaq Ibn Ibrahim Bahkan ada yang mengatakan dia adalah Putranya Fir'aun Ini saya hanya menukilkan pendapat ulama Bahkan ada yang mengatakan dia adalah anak daripada anak-anak Persia. Bahkan ada juga yang mengatakan dia salah satu turunan dari kaum Nabi Ibrahim yang beriman kepada Ibrahim. Wallahu a'lam mana yang benar satu. Tapi yang jelas bahawa di dalam Al-Quran memang tidak disebut nasabnya, karena Quran sering saya ulang-ulang bukan kitab sejarah. Quran itu kitab hidayah sehingga hanya mencuplik beberapa kisah untuk diambil pelajaran. Masyurul Muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ada yang mengatakan namanya adalah Khadrun atau disebut dengan Khidir. Ada yang mengatakan namanya Amir. Ada yang mengatakan namanya Balian ibnu Malkan. Tetapi kalau kita melihat pada hadis-hadis dalam Islam, maksudnya riwayat yang sahih dalam Islam, namanya adalah Khidir. Itulah yang kita kenal berdasarkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang dikeluarkan Imam Bukhari. Nabi SAW mengatakan In nama sumial khidru atau khadiru li annahu jalasa ala farwatin bayda fa idza hiya tahtaz min khalfihi hadra Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya dikasih nama Khidir kenapa Khidir diberi nama Khidir Karena kalau dia duduk di sebuah padang pasir gersang Kemudian setelah kemudian dia bangkit dari tempat duduk itu, tempat duduknya itu menghijau, tumbuh-tumbuhan. Maka disebut khidir dari kalimat hadra. Hadra itu artinya tumbuh-tumbuhan, makanya sayur dalam bahasa Arab itu hadrawat. Dan itu salah satu mukjizat. Nabi Khidir adalah ketika dia duduk di tempat gersang, bekas tempat duduknya itu tumbuh rumput menghijau semuanya. Masyurul Ma Muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala menjadi perselisian ulama. Apakah Khidir ini seorang Rasul? Apakah Khidir ini seorang Nabi? Apakah Khidir ini seorang Wali? Ataukah dia hanya Rajun Saleh, orang Saleh saja? Atau dia malaikat? Pendapat yang pertama mengatakan bahawa Khidir itu bukan hanya seorang nabi, tapi juga rasul. Berdalil dengan nanti dalam surah al kahfi yang kita akan bahas, karena Khidir ini diberikan rahmat, karunia rahmat dan juga ilmu, menunjukkan bahawa rahmat dan ilmu itu tidak diberikan kepada ke, tidak diberikan kecuali kepada seorang nabi dan rasul. Tapi ada juga yang mengatakan dan ini pendapat yang kuat wallahu alam jumhurul ulama mayoritas ulama mengatakan Khidr itu nabi tapi tidak sampai ke level rasul karena setiap rasul itu nabi tapi setiap nabi belum tentu rasul Nanti kita akan jelaskan ada juga yang mengatakan bahwa Khidr itu wali dan ini banyak diyakini oleh orang-orang yang menisbatkan kepada sufi orang-orang sufi, orang-orang tasawuf dan juga orang-orang syiah mereka cenderung mengatakan khidir itu bukan nabi tapi wali tapi derajatnya lebih tinggi di atas nabi dalilnya apa? karena nabi Musa belajar kepada khidir menunjukkan khidir lebih tinggi dibandingkan Musa karena Musa belajar sama dia masalahnya Sehingga mereka membuat kaedah bahawa Khidir itu wali Dan wali itu lebih tinggi dibandingkan Nabi katanya. Nanti kita akan bantah Saya sebutkan pendapat-pendapat dulu Kemudian yang keempat Khidir itu malaikat Yang menjelma Dalam bentuk Bani Adam Dan juga ada yang mengatakan dia hanya Ya orang biasa tapi soleh tapi sekali lagi pendapat yang kuat wallahu alam khidir itu seorang nabi tapi tidak sampai ke rasul tapi di atasnya wali karena nabi itu di atasnya wali dalil bahwa khidir ini seorang nabi pertama mukjizat tentu mukjizat yang tadi saya katakan di antara mukjizatnya kalau Khidir itu duduk di sebuah tempat yang gersang kemudian dia pergi menghijau tempat duduknya dan itu mukjizat. Kemudian dalil yang kedua nanti kalau kita berkisah setelah ini tentang bagaimana pelajaran Khidir yang ditampakkan kepada Nabi Musa seperti melobangi kapal, membunuh anak kecil, membenarkan bangunan yang hampir roboh tidak mungkin khidir ini melakukan itu pandai-pandai dia kan begitu tentu ada wahyu seperti membunuh orang membunuh tidak boleh berarti ketika khidir membunuh ini karena ada perintah Allah Subhanahu wa taala artinya dia seorang nabi mendapatkan wahyu bagi orang yang mengatakan wali itu karamah karena Sering saya katakan bahawa keanehan di dunia ini ada berapa? Ada lima atau enam. Pertama mukjizat. Mukjizat ini diberikan kepada siapa? Para nabi. Yang kedua karamah diberikan kepada para wali. Yang ketiga maunah diberikan kepada orang biasa yang saleh. Kemudian yang keempat Sihir Diberikan kepada para dukun Para bomo, para normal Dan yang terakhir Al-Ihana Ihana itu keanehan tapi untuk menghinakan Seperti ketika Musaylam Al-Qadhab Didatangi orang yang buta sebelah Kemudian minta mata yang buta sebelah itu disembuhkan Datang dia kepada Musailamah Al-Kadzab si nabi palsu itu. Karena yakin dia seorang nabi bisa menyembuhkan, diludahi sama Musailamah, akhirnya dua-duanya buta. Bukannya sembuh, buta dua-duanya. Itu kan dalam rangka ihana, ya, merendahkan. Itulah lima keanehan yang terjadi. Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Adapun apakah Khidir masih hidup? atau kau sudah mati nanti pembahasannya di akhir. Kita akan masuk pada kisah Nabi Khidir yang saya kutip dari surah Al-Kahfi. Masyarakat muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam sahih Bukhari. Jadi satu hari Nabi Khidir ini dia pernah berceramah menjadi khotib di tengah-tengah bani Isra Nabi Musa. Afan. Jadi satu hari Nabi Musa Al Alaihi sedang menjadi khotib di tengah-tengah bani Israel. Tiba-tiba kemudian adalah yang hadir di situ bertanya kepada Nabi Musa, ya Musa, ada enggak manusia yang lebih alim dibandingkan engkau? Tiba-tiba Musa mengatakan tidak ada Musa bukan sombong tidak walaupun kenyataannya memang tidak ada orang alim di zaman itu melebihi Musa kan begitu tapi Musa ini manusia ada sisi sifat kemanusiaannya lupa harusnya dia mengatakan Allahu alam artinya menasabkan ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala Ataupun mengucapkan insya Allah tidak ada Tapi dia mengatakan tidak ada orang alim melebihi diriku katanya Dari kalimat ini Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala Menjawab dari langit bahwa ada orang yang lebih alim Yang punya ilmu yang kau tak punya Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala merintahkan Nabi Musa untuk berangkat mencari orang yang dimaksud Allah. Maksudnya mencari khidir alaihi salam. Lah dengan berangkatnya Musa mencari khidir menunjukkan Musa tidak sombong. Sebab kalau sombong ngapain dia datang? Ketika kemudian dia mencari khidir itu menunjukkan tawaduknya bahwa dia ingin mencari juga ilmu. Tidak hanya mencukupkan ilmu yang dia miliki dia pun ingin menambah. Dari sini kata para ulama ada dalil tentang pensyariatan rihlah talabul ilmi. Rihlah itu maksudnya melakukan safar perjalanan untuk menuntut ilmu. Dan itu kebiasaan para nabi. Kebiasaan para sahabat bahkan kebiasaan para ulama. Lihat Imam Ahmad keliling dunia itu sampai dua kali. Sampai dikatakan Tofa Ahmad marrataini hatta jama al musnad. Imam Ahmad itu keliling dunia mencari ilmu sampai berhasil mengumpulkan musnad. Buku hadis tertebal itulah buku musnad dari Imam Ahmad. Antah berapa ribu hadis yang dicatat oleh Imam Ahmad dalam musnadnya itu. Imam Bukhari Imam Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi Seluruh para ulama Mereka rihlah dari satu negara ke negara berikutnya Bahkan sebelum mereka juga para sahabat Contoh saja umpamanya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Itu tinggal di kota Madinah Dia mendengar hadis Nabi SAW Tapi tidak dari orang yang langsung mendengar kepada Nabi Orang yang mendengar langsung kepada Nabi itu ada di Syam orangnya Namanya Abdullah ibn Unes Dia ingin memastikan apakah betul Abdullah ibn Unes itu mendengar hadis yang ia dengar dari penduduk Madinah Berangkat dia Perjalanan satu bulan Pulang pergi satu bulan, dua bulan lah pulang pergi jadinya Hanya untuk memastikan satu hadis saja itu Artinya bahawa rihlah para ulama itu luar biasa mereka harus mengeluarkan biaya, waktu, tenaga. Hmm, kita ini muhajir itu kalau di Batam ini tidak terlalu jauh. Tapi sedikit yang datang kemari. Ya. Nah, tahu kalau setelah ngaji diajak makan, dah tak tahu ya. Tapi yang jelas bahawa menunjukkan himmah tolabul ilmi di zaman sekarang ini kurang sekali. Antah kenapa apa sibuk dengan dunia, sibuk dengan handphone, wallahu alam, tapi yang jelas bahwa himmah, semangat thalabul ilmi di zaman dulu itu luar biasa karena ilmu dan para penuntutnya dihargai. Tapi zaman sekarang sudah ilmu tidak dihargai, para penuntutnya tidak ada hargai, ustaznya pun tidak dihargai. Makanya itu menjadi malas untuk belajar. Taib. Kemudian setelah itu Musa alaihi salatu wassalam mengajak pembantunya namanya Yusa ibn Nun. Dan begitu para nabi selalu bawa pembantu. Ketika nabi saw berdawah ke Taif, siapa yang dibawa? Zaid ibn Harith. Untuk membantu nabi dalam berdawah, sebagaimana rasul mengambil Zaid ibn Harith, maka Musa mengambil Yusa ibn Nun yang kelak akan menjadi penerusnya. Setelah Musa meninggal, Harun meninggal, Yusa inilah yang akan memimpin Bani Israel untuk mengambil Alih Baitul Maqdis bahkan Musa juga tidak berhasil karena dia keburu meninggal di Ardutih di Bumitih karena pembangkangan Bani Israel padahal nama Yusa dalam Al-Quran kan tidak disebut namanya kan Allah membahasakan dengan kalimat Fatah pemuda namanya siapa pemuda ini Baru dijelaskan oleh ahli tafsir bahwa yang dimaksud pemuda dalam surah Al-Kahfi itu maksudnya Yusai Ibn Nun Tapi lihat walaupun namanya tidak dicantumkan dalam Al-Quran Tapi dia bisa mengukir sejarah melebihi Nabi Musa Padahal tidak dikenal Menunjukkan bahwa mengukir sebuah jasa untuk kebaikan orang itu tidak mesti harus dikenal manusia Tidak apa-apa kita dikenal Allah Tidak dikenal di hadapan manusia Seperti Yusa Ibn Nun Masyur muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal Berangkatlah kemudian Dua manusia mulia ini Musa dan juga Yusa Ibn Nun Dalam rangka mencari ilmu Untuk mencari keberadaan Khidir alaihi salam Kita mulai kisahnya Dimulai daripada surah Al-Kahfi ayat 61 dan seterusnya. Allah Subhanahu wa taala mengatakan Wa id qala Musa li fatahu la abrah hatta ablugha majma'al bahrayni aw amdiya hukuba Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada Yusa ibn Nun pembantunya Aku tidak akan berhenti berjalan untuk mencari ilmu sebelum sampai ke tempat pertemuan dua air lautan atau aku akan berjalan terus sampai bertahun-tahun entah berapa lamanya. Karena ada yang mengatakan ahli tafsir itu Musa itu mencari Khidir sampai 80 tahun. Ada yang mengatakan seperti itu. Wallahu alam. Ya. Yeah. Sekarang pertanyaannya mencari alamat yang tidak jelas itu kan perkara yang sulit ikhwan. Pokoknya kalau engkau ingin mendapatkan Khidir cari pertemuan air lautan. Tandanya kalau ikan yang kau bawa itu tiba-tiba hidup di tengah jalan. Kemudian ikan itu loncat dari tempat yang kau bawa itu Ah di tempat loncat ikan itulah ku akan dapatkan khidir itu. Cemana cari alamat kayak gini ni? Kan sulit cari alamat kayak gini. Ulama kemudian berusaha mencari tahu pertemuan dua air lautan itu ada di mana? Ada yang mengatakan bahawa pertemuan dua air lautan itu berada di sebuah tempat di dekat Jabal Torik namanya. Jabal Torik ini. Satu gunung merujuk pada seorang jenderal Muslim dulu, namanya Tarik bin Ziyad, yang pernah menaklukkan Spanyol pada tahun 711 Masehi. Dialah yang menghubungkan antara dua lautan tuh, maksudnya Laut Mediterania dan Samudra Atlantik, serta memisahkan Maroko dan Spanyol. Itu sejarahnya kan begitu. Di sinilah letak dua air lautan itu. Tapi ada juga yang mengatakan ahli tafsir mengatakan bahwa yang dimaksud pertemuan dua air lautan itu ada yang mengatakan maksudnya dia adalah laut Persia dan laut Aramawi. Ada juga yang mengatakan ya sekitar-sekitar Mesir lah. Tapi memang kebanyakan para ulama mengatakan bahwa yang dimaksud pertemuan dua, dua dua lautan itu artinya satu tempat namanya Tonja. Di sebuah tempat namanya Tonja, satu kota di Maroko yang ber apa namanya berbatasan langsung dengan Spanyol. Wallahu alam ini yang yang banyak dikuatkan oleh ahli tafsir. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla dan itu juga disebutkan oleh Al Imam Al Baghawi rahimahullahu taala. Intinya bahwa ketika Nabi Musa alaihi salatu berjalan dengan Yusa itu, pokoknya Nabi Musa mengatakan kepada Nabi Yusai pokoknya kita berjalan terus sampai menemukan dua pertemuan air lautan. Kalau kita temu tidak ketemu nih, terus sampai dapat katanya. Lihat. Bagaimana himmah Tolabul Ilminya Nabi Musa itu mencontohkan kepada kita... ...tidak akan berhenti walaupun sampai kapan katanya. Kenapa? Karena ini perintah Allah masalahnya. Musa tidak akan pulang sampai betul-betul misinya... ...berjumpa dengan khidir ketemu. Bagaimana Musa mengajarkan kepada kita... ...ketaatan kepada perintah Allah Azza wa Jal. Karena waktu kemarin kita mengkisahkan... ...tentang kisah Nabi Yunus alaihi salatu wassalam. Yunus ini kenapa ditelanikan... Karena dia meninggalkan kaumnya sebelum Allah perintahkan. Makanya akhirnya kemudian Allah menghukum Yunus dan memasukkan ke perut ikan. Lah Nabi Musa alaihi salatu wasalam dia tidak memembangkang membangkang perintah Allah. Makanya dia terus berjalan berjalan sampai Allah mengatakan falamma balago majma'a bainihima nasiyahu taquma fattakhadasabilahu fil bahri saraba Maka ketika mereka sampai ke pertemuan dua laut itu mereka lupa ikannya lalu ikan itu melompat mengambil jalannya ke arah laut itu Disebutkan dalam Sahih Bukhari kan kisah Hidir kan disebutkan oleh Sahih itu panjang juga tuh jadi ketika Nabi Musa alaihissalatu wa wasallam dengan Nabi Yusa ini berjalan, rupanya kan mereka ingin istirahat. Ketika istirahat itulah keduanya tertidur. Yang terbangun pertama adalah Yusa ibn Nun. Kemudian Yusa ibn Nun melihat keanehan kenapa? Karena ikan yang sudah dibakar itu, mungkin ikan asin lah semacam ikan asin itu. Ikan mati. ikan siap santap sebenarnya karena Musa itu kan memang anak Mesir ya biasa makan ikan di sana tiba-tiba kemudian ikan yang mati yang sudah terpanggang itu siap makan itu tiba-tiba hidup ikan itu dan ini mujizat menghidupkan ikan mati ini kan mujizat namanya lah ketika hidup loncat pula ikan itu kemudian masuk ke genangan air di situ tapi tidak pergi dari situ hanya putar-putar di genangan air itu saja. Yusa ibn Nun ini melihat itu aneh gitu, kok bisa terjadi seperti itu? Ketika kemudian Musa bangun, Yusa ibn Nun lupa mau menceritakan peristiwa itu. Kata Musa, ayo kita lanjutkan perjalanan katanya. Yusa lupa Yusa ibn Nun itu. Bahwa itu tandanya kan begitu. Kalau ikan itu loncat dari tempatnya, itulah khadiris di situ kan. Lupanya lupa dia kata Nabi Yusuf, ayo kita lanjutkan perjalanan. Ayo kata Yusuf. Kemudian disebutkan Allah katakan falamma qala atina ghada laqad laqina min safarina hadza nasaba. Maka ketika mereka sudah melewati tempat yang tadi ikan loncat di situ Musa berkata kepada pembantunya, Bawalah kemari makanan kita itu Ikan-ikan itu mana katanya Sungguh kita telah merasa letih karena perjalanan kita Di sini ada keanehan Nabi Musa itu diberikan kekuatan oleh Allah Azza wa Jal Dia tidak pernah capek Mau jalan sejauh mana pun tidak pernah capek Tetapi kali ini dia merasakan kepenatan yang luar biasa Kok capek kali Berarti di sini ada sinyal tuh Ada apa-apa Kok biasa enggak capek kok capek gitu Akhirnya dia mengatakan kepada Yusa kita berhenti di sini. Kita makan dulu katanya. Ah, mana ikan-ikan itu katanya. Pas ditengok ikan itu sudah tak ada. Kemudian Yusa mengatakan, "Oh iya. Aku baru ingat kata Yusa ibn Nun, waktu kemarin kita istirahat di sebuah batu, ada peristiwa aneh ikan yang kita bawa itu hidup kemudian loncat dan ada di genangan air katanya." Makanya Allah mengatakan qala araaita id awaina ila sakhrati fa inni nasit nasitul hut wa ansanihi illa syaitan an adkurahu wa sabilahu fil bahri ajaba Lalu Yusa ibn Nun mengatakan Tahukah engkau ketika kita mencari tempat berlindung di batu itu wahai Musa Aku lupa menceritakan tentang ikan itu katanya dan tidak ada yang membuat aku lupa untuk mengingatnya kecuali setan dan ikan itu mengambil jalannya ke laut dengan cara yang aneh sekali katanya apa kata Musa Musa mengatakan ah itu yang benar ayo kita balik lagi ke situ katanya senang nabi Musa karena sudah ada titik terang di mana keberadaan khidir dan pertemuan dua air lautan itu Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di sini ada pelajaran besar bahwa seorang murid dan guru itu tetap harus punya kesabaran. Lihat sabarnya Nabi Musa, tidak menyalahkan Khidir kan. Eh, tidak menyalahkan Yusa ibn Nun. Karena lupa kan itu. Ketika dia melihat ikannya loncat, harusnya di situlah Yusa memberitahu Musa kan, di sini tempatnya. Tapi karena dilupakan setan, Akhirnya mereka pun jauh kali sudah meninggalkan batu itu baru ingatkan itu. Tapi Musa tak marah. Ini menunjukkan bahawa seorang murabi, seorang muallim, seorang guru, seorang pendidik harus punya kesabaran kepada anak didiknya. Seperti Musa alaihi salatu wassalam di sini. Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika sampai di batu itu, Tiba-tiba kemudian Musa dan Yusa ini melihat ada orang yang berbaju tebal, longgar, lebar. Ya. Sebagaimana disebutkan dalam hadis Bukhari, falamma intahaya ila sahrati idza rajulun musajjin bi Kata Nabi SAW ketika keduanya Yusa dan juga Musa ini sampai di batu itu tiba-tiba ada seorang laki-laki yang menggunakan pakaian sangat longgar sekali. lama Musa. Maka Musa pun mengucapkan salam. Assalamualaikum. Faqala Khidir, rupanya Khidir itu di depan dia. Khidir mengatakan, "Wa anna bi ardika salam." Bagaimana cara mengucapkan salam di negerimu? Seolah-olah Khidir aneh gitu, kok ada orang mengucapkan salam di negeri dia enggak ada orang mengucapkan salam tuh. Kemudian Khidir tanya siapa kamu? Maka Musa mengatakan Ana Musa Saya ini Musa Kata Khidir Musa siapa? Kata Nabi Musa Musa Bani Israel ah, Baru ngah dia Oh, Kamu Musa Bani Israel Dari sini menunjukkan apa? Khidir itu tidak tahu yang gaib Sebagaimana prasangka sebagian orang terhadap Khidir itu, bahwa Khidir itu manusia yang punya ilmu laduni, mampu menerawang, mampu melihat hal-hal gaib, menebak Nabi Musa saja tak bisa. Siapa kamu? Kalau dia memang tahu yang gaib, kan sudah tahu, oh, kamu Musa aja Bani Israel. Kenapa mesti tanya dulu? Dari sini menunjukkan bahwa Khidir itu juga sama dengan yang lainnya, tidak tahu yang gaib, kecuali yang Allah beritahukan saja. Karena kegaiban itu hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala Lah dari sini setelah kemudian Musa betul-betul berjumpa dengan Khidir Maka Musa mengatakan Allah katakan Qala lahu Musa Hal attabi'uka ala antu allimani mimma ullim tarushda. Musa berkata bolehkah aku mengikutimu Agar engkau mengajarkan kepadaku ilmu yang benar yang telah diajarkan kepadamu untuk menjadi petunjuk bagiku katanya. <tuh> di sini ada pelajaran adab. Seorang pelajar, seorang talabatul ilmi kalau hendak meminta ilmu kepada seorang guru ya harus beradab. Lihat Nabi Musa saja beradab. Padahal secara kedudukan Musa itu jauh di atas Khidir. Bagaimana tidak jauh di atas Khidir Dia bukan hanya seorang Nabi Dia bukan hanya seorang Rasul Dia adalah Kalimur Rahman Dia adalah Ulul Azmi Minar Rasul Dan dialah Nabi yang paling masyur Dari seluruh Nabi-Nabi Bani Israel Dan turun Taurat padanya Khidir tidak ada kitab turun kepada dia Tapi karena Musa berhajat ingin mengambil ilmu Khidir Maka dia beradab Minta meminta dengan sangat lembutnya dan mengatakan, "Bolehkah aku mengikutimu agar engkau mengajarkan kepadaku ilmu yang benar yang telah Allah ajarkan kepadamu supaya menjadi petunjuk bagiku?" katanya. Subhanallah. Bagaimana Musa beradab? Dari sini kata para ulama, la yambulu ar-rajul, la yambulur ar rajulu, orang itu belum dikatakan cerdas kecuali dia bisa mengambil ilmu 'ala man fauqahu wa ala man dunahu wa ala man siwahu kecuali dia bisa mengambil ilmu dari orang yang di atas dia dari orang yang di bawah dia atau dari orang yang setara dengan dia ah itu baru cerdas orang itu masyarul muslimin yang dimuliakan Allah azza Wajalla. dan di sini juga ada pendalilan yang salah yang saya katakan tadi ada sebagian orang menganggap bahwa wali itu lebih tinggi dibandingkan nabi. Buktinya apa? Khidir menjadi gurunya Nabi Musa. Berarti wali itu lebih tinggi dibandingkan para nabi. Kita katakan nabi lebih tinggi dibandingkan wali. Nabi itu lebih tinggi dibandingkan wali. Dari mana kita tahu? Karena Nabi Musa alaihi salatu wasalam dia mengatakan dalam hadis itu, Ya Musa apa namanya? Ketika dalam perjalanan Nabi Musa alaihissalatu salam dengan Khidir, salah satu diskusinya adalah Ya Musa ini ala ilmin min ilmilah alam alam uh, alimnihi la taalamhu anta wa anta ala ilmin alamakahu la a'lamuhu kata Khidir. Hey Musa, aku punya ilmu yang kau tak punya. Tapi kau juga punya ilmu yang aku tidak punya. Ya. Ini bantahan bahwa orang-orang yang menganggap bahwa Khidir itu lebih tinggi dibandingkan Musa, maknanya Khidir itu wali. Musa itu nabi, kok nabi belajar sama wali, berarti wali lebih tinggi dibandingkan nabi. Kita katakan di sini ada dialog. Khidir sendiri yang ngomong kepada Nabi Musa, "Hei Musa, aku punya ilmu yang kau tak punya. Tapi aku juga tak punya ilmu yang kau punya. Artinya masing-masing punya ilmu di sini. Kecuali kalau memang Musa tidak punya ilmu, kecuali Khidir yang punya, ah itulah. Ini kan masing-masing punya ilmu. Dan kita tidak ragu lagi bahwa ilmu yang dimiliki Nabi Musa jauh lebih banyak dibandingkan ilmu yang diberikan kepada Khidir. Karena dia seorang nabi, ulul azmi, lebih mulia dibandingkan Khidir alaihi salam. Tetapi Khidir memberikan syarat dan mengatakan, Qala innaka lan tastati ama iya sabra. Sungguh engkau tidak akan sabar kalau belajar sama saya katanya. Enggak usahlah, kau enggak akan sabar. Ya. Apa kata Nabi Musa? Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra? Bagaimana engkau bisa mengatakan seperti itu? Kan belum dicoba. Ya? Aku belum belajar kok kamu sudah mengatakan seperti itu katanya. Kemudian Nabi Musa meyakinkan kepada Khidir dan mengatakan satajiduni insyaallah sabira wala asilaka amra insyaallah akan engkau dapati aku termasuk orang yang sabar dan aku tidak akan menentangmu dalam urusan apapun itu janjinya Nabi Musa saya akan sabar apapun yang kau ajarkan saya terima di sini ada faedah apa seorang talabul ilmi harus punya kesabaran kalau tidak punya kesabaran tidak akan dapat ilmu itu. Makanya Yahya bin Abi Katsir mengatakan apa? Ilmu itu tidak akan didapat bi rahatil jismi dengan istirahatnya badan. Antum kalau duduk-duduk tidur-tidur enggak akan dapat ilmu. Tapi antum kalau datang ke majlis taklim mendengarkan atau beli buku, baca buku atau dengerin YouTube ustaz-ustaz yang sedang ceramah, baru dapat ilmu. Kalau kelayapan ke sana kemari, kuliner ke sana kemari, ilmu naib. Iya, ilmu kuliner dia dapatlah. Tapi ilmu agama dia tak akan dapat. Kemudian, fa Khidir mengatakan, fa inittabani. Ini syarat yang harus dipegang Nabi Musa, jika engkau mengikutiku kata Khidir. Fala tasalni an syaiin, jangan pernah menanyakan sesuatu kepadaku. hatta uhdithalaka minhu dhikra Sampai aku yang menerangkannya Kau diam saja, kau lihat saja Awas kalau kau bertanya kata khidir Jadi ancam duluan tu Fantolaka Hatta idha rakiba fis safinati khorakoha Ini pelajaran pertama nih Berangkatlah dua manusia mulia dan juga Yusa ibn Nun ini. Bertiga berarti kan. Dalam satu perahu. Dalam hadis Bukhari Ketika Pemilik perahu itu Melihat Khidir rupanya kenal Bahawa Khidir ini orang mulia di tengah-tengah mereka Makanya ketika naik perahu Tidak usah bayar Jadi enggak ada bayar Langsung naik saja Nabi Musa itu dengan Khidir di situ Di tengah perjalanan Di tengah-tengah lautan itu Sambil berbincang-bincang Musa dengan Khidir Tiba-tiba melihat burung Burung itu tiba-tiba menuki ke lautan Kemudian mengambil sebagian uh, kecil air dengan paruhnya Kemudian naik lagi Kemudian hinggap di ujung perahu Khidir alihi salatu wassalam mengatakan Ya Musa Ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmillah illa kanaqrati usfur fil bahri lihat Musa itu burung tuh yang nuki kemudian ngambil air dengan paruhnya kemudian terbang lagi ilmu saya dengan ilmu kamu kalau digabungkan itu hanya seteguk air yang diminum oleh burung itu adapun lautan ini inilah ilmu Allah katanya lihat Bagaimana di sini ada pelajaran bahwa ilmu yang diberikan Allah kepada kita ini hanya satu teguh yang diteguh oleh burung saja. Itulah dengan satu teguh, itulah ada yang jadi profesor, ada yang jadi dokter, ada yang jadi insinyur, ada yang jadi penemu, jadi orang cerdik, cerdas, pandai, dan begitu seterusnya. Hanya setitiklah ilmu Allah yang Allah berikan kepada kita itu. Lebihnya lautan itu ilmu Allah. Di sini ada pelajaran jangan sombong. Satu jengkal di bawah kaki kita enggak tahu apa isinya. Tiba-tiba kemudian sombong pula dengan hadap di hadapan Allah Azza wa Jal. Takabur dengan pengetahuannya, dengan kekayaan, dengan jabatannya. Siapa anda? Ilmu yang anda miliki itu bagian dari ilmu yang setetes yang di teguk burung itu. Ya. Muslim muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal. Kemudian ketika sampai di daratan. Sudah kapal itu sudah mendarat gitu ya sudah menepi tiba-tiba Nabi Musa Nabi Khidir alaihi salatu wasalam merusak kapal itu dengan cara apa menyobek satu papan ditarik satu papan itu ya secara otomatis tiba-tiba kapal itu tenggelam lah lah Musa masih di situ Khidir masih di situ yang punya perahu masih di situ apa Kata Nabi Musa alaihi salatu wasalam qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an amra kata Nabi Musa Sungguh engkau telah berbuat sesuatu yang salah besar wahai Khidir Kenapa kau bolongi perahu ini katanya Apakah kau akan menenggelamkan pemiliknya Padahal dia di sana juga Musa tidak mengatakan apakah kau akan menenggelamkan kapalnya? Tidak, tapi apakah kau akan menenggelamkan pemiliknya? Nabi Musa mendahulukan jiwa orang tuh, bukan perahunya, tapi jiwanya. Yang kedua, Nabi Musa berpikir ini orang nggak tahu baik budi ini, udah dikasih tumpangan gratis, nggak bayar lagi, tiba-tiba kemudian sudah sampai dibolongi, dirusak pula kapal itu, mana syukurnya? Seolah ngomong begitu itu Nabi Musa kepada Khidir itu. Makanya dia agak agak emosi kan, karena mau Nabi Musa ini pantang melihat sebuah kemungkaran itu. Musa lupa perjanjian di awal kan? Apa perjanjiannya? Jangan tanya, jangan tanya. Ya. Kalau kau tanya, jangan belajar. Itu kan perjanjiannya. Tapi spontanitas bro, karena melihat kemungkaran lupa diri dia. Akhirnya dia mengatakan, ya ini apa-apa ini katanya. Makanya kemudian Khidir mengatakan alam akul. Inna kalantas tati ama iya sobro. Kata Khidir, bukankah sudah ku katakan, engkau tidak akan sabar kalau belajar kepada aku. Katanya. Buktinya ni, baru satu pelajaran dah sibuk kau. Akhirnya Musa berjanji dan mengatakan, Qaulala tu akhid nabi manasid, turhikuni min amri usra Kata Nabi Musa, janganlah engkau menghukum aku karena kelupaanku dan jangan pula engkau membebani aku dengan sesuatu yang sulit dalam urusanku. Janganlah ngajari yang aneh-aneh. Tapi memang lupa saya tadi. Kalau saya ingat mungkin saya tidak akan ngomong. Kemudian oke, okay, Hidir masih maafkan. Fantolako hatta idha lakia gulaman faqatalahu. Ketika kemudian mereka sudah ke daratan, Berjalan sebentar nampaklah anak-anak sedang main. Rupanya ada anak yang paling ganteng itu, yang paling baik. Pokoknya yang paling ganteng dari semua anak-anak kecil itu. Khidir datang ke tempat itu diambil pula anak itu. Kemudian diambilkan batu, kemudian batu itu dalam riwayat Bukhari dibenturkan ke kepalanya. Tidak cukup sampai itu dipisahkan kepala sama badannya. Oh ngeri kali pelajarannya nih. <laughs> ini belajar apa ini? Nah nyomot anak-anak, kemudian ngambil batu dibentur kepalanya, nggak sampai situ dilepaskan pula kepala dari badannya. Itu red buhor itu. Sampai seperti itu pelajarannya. Ini Musa ini nggak lupa, ingat bahwa dia tidak boleh ngomong. Tapi masalahnya ini sudah masalahnya lain ini. Bukan kalau tadi okelah bolongi kapal Dia lupa Dia ingat tidak boleh banyak ngomong Tapi masa ini kemungkaran ini bukan Kemungkaran kecil bunuh orang Musa marahlah Dia mengatakan apa? Dia mengatakan Kepada Khidir alaihi salam Seolah-olah mengatakan Ya Khidir Aku talta Zakiyatan bi ghairi nafsin Lako jita syai'an Agak keras Nabi Musa ni. Kalau tadi keras, memang lupa dia kan dengan aturan belajar. Ini dia inget ya, tapi dia nggak sabar. Ini mana ada pelajaran bunuh-bunuh orang nih? Musa mengatakan, mengapa engkau bunuh jiwa yang bersih? Bukan karena dia membunuh orang lain. Sungguh engkau telah melakukan sebuah perbuatan yang sangat-sangat mungkar, menghabisi nyawa orang. Apalagi yang kau habisi itu anak nggak punya dosa, belum balik. Salah apa dia? Macam mana kau bisa bunuh anak ini lo belum balik belum punya dosa kenapa kau bunuh? Ketika Musa ngangkat suara Khidir lebih ngangkat lagi suaranya Dia angkat lagi sama-sama ngangkat nih. Apa kata Khidir? <kala> alam aku laka. Kalau tadi innaka ini laka pakai laka lagi dalam bahasa Arab artinya laka ini lebih keras daripada kalimat innaka. Alam akul laka, innakalantas tati ama iasabro. Sudah ku katakan, kau nggak akan sabar kan? Kita solat seperti itu ya. Sudah ku katakan dari awal, kau nggak akan sabar. Musa nggak lupa ini, betul-betul ingat gitu. Tapi karena masalah pembunuhan dia nggak bisa tutup mulut kan itu. Dia harus bicara. Tapi akhirnya Musa pun agak sedikit apa namanya merendah dan mengatakan qala in sa'altuka an syai'in ba'daha fala tusahibni laqad balagta min ladunni udhra kata nabi Musa ya sudah gini saja jika aku bertanya lagi kepadamu tentang sesuatu setelah ini maka janganlah engkau memperoleh aku menyertaimu lagi dah enggak usah lagi sama aku sesungguhnya engkau sudah cukup bersabar menerima alasanku katanya ini terakhir kata Musa kalau sampai aku bertanya lagi, ah udahlah sampai di situ aja. Enggak apa-apa saya enggak ikut lagi katanya. Akhirnya Khidir memberikan uzur lagi untuk ikut lagi bersama dia fan talaqa hatta idza ataya ahla qaryatin. Istat'ama ahlaha fa abau an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqad fa aqamahum maka keduanya berjalan hingga ketika keduanya sampai kepada penduduk sebuah negeri mereka berdua meminta dijamu oleh penduduknya tetapi mereka penduduk itu tidak mau menjamu mereka kemudian keduanya mendapatkan dinding rumah yang hampir roboh di negeri itu lalu dia berkata kepada Nabi Musa kita tegakkan sebelum roboh katanya yang ini beda pula yang ini agak baik nih sebelum sebelumnya tak baik kan bolongi kapal tak baik kan itu Bunuh orang lebih tak baik lagi. Ini pula berbuat baik. <laughs> Dinding Morobo diperbaikilah. Ini gimana ini kan? Ini seolah terbalik 180 derajat di pelajarannya nih. Ya. Hmm. Ada yang mengatakan ahli tafsir bahwa negeri yang didatangi yang rusak itu adalah namanya Antokia. Ya negeri itu namanya negeri Antokia. Negeri itu rusak sarusa rusaknya. Semuanya bakhil. Enggak ada orang baik di situ. Ketika melihat ada orang asing itu mereka enggak peduli. Padahal Khidir dan Nabi Musa ini sudah kelaparan. Tetapi ketika kemudian masuk ke negeri Antokia itu satu orang pun tidak mau menjamu. Akhirnya kata Khidir ini kalau gitu kita cari tempat lain. Ini penduduk ini jahat semua ini. Keluar sebelum keluar di perbatasan kota itu adalah rumah sudah doyong mau roboh. Ya. Jadi Khidir mengatakan kepada Musa tunggu dulu. Ini rumah mau roboh nih. Kita perbaiki rumah ini dulu. Kata Nabi Musa, ya Khidir. Kenapa kita tidak mengambil rumah yang jelas-jelas ada penghuninya? Kalau kita perbaikikan dapat upah kita bisa makan tuh dengan upah tuh. Ini tak jelas penghuninya, kemudian kita perbaiki dapat apa kita di sini katanya. Nah, ini sudah pertanyaan ketiga. <laughs> ya, makanya kemudian Khidir marah dan mengatakan hada firaki baini wa bainik. Inilah perpisahan antara aku dengan kamu sudah ini sudah ketiga kalinya masalah yang ngomong. Ya. Yeah. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lah sebelum berpisah itulah Khidir menjelaskan kenapa dia sampai membolongi kapal. Kenapa dia sampai membunuh jiwa anak kecil yang tak bersalah? Kenapa sampai memperbaiki dinding yang mau roboh? Apa kata Khidir kepada Musa sebelum pisah? Ammas safinatu fakaanat lima sakinah ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasban adapun perahu itu adalah milik orang miskin miskin itu artinya punya pekerjaan tapi tidak cukup kalau fakir memang sama sekali tak punya pekerjaan jadi miskin dengan fakir itu fakir di bawahnya miskin di atasnya Karena ini punya perahu kan Orang ini kan punya perahu berarti punya pekerjaan Tapi tidak mencukupi Nah itu disebut miskin Tapi kalau fakir di bawahnya sama sekali Tidak punya pekerjaan Ya, ada janda tua Umurnya sudah 60-70 tahun Sudah lumpuh Mau kerja apa keluarganya Tidak tahu jawab itu disebut fakir namanya Nah makanya orang-orang yang membantu orang-orang seperti ini Al Armalah ini orang-orang janda-janda tua yang enggak sanggup lagi bekerja, enggak ada yang bertanggung jawab, maka pahalanya sama dengan Anda salat malam setiap malam dan Anda puasa sunnah setiap hari. Jadi ya, ini karena orang fakir yang dibantu oleh kita. Kalau miskin di atas itu masih punya pekerjaan seperti orang ini punya perahu. Ya, tapi tidak mencukupi. Lah. Khidir mengatakan adapun perahu itu milik orang miskin yang bekerja di laut Aku bermaksud merusaknya karena di hadapan mereka ada seorang raja yang suka merampas setiap perahu yang bagus. Jadi Mus Khidir ingin mengatakan, aku loh tidak merusak parah, hanya membeset kayu supaya dia tenggelam. Kalau seandainya dia mau pakai perahu lagi kan tinggal diangkat diperbaiki sebentar aja udah bisa itu. Ya, Sebab kalau seandainya itu perahu itu nampak cantik nampak bagus, nanti digosok, diambil, dicuri, dirampok sama penguasa sini. Penguasa sini jahat. -jahat. Dari sini ada kaidah ikhwatul fidin muliakan Allah Subhanahu wa taala bahwa boleh kita melakukan kemadorotan kecil untuk mendapatkan kemaslahatan besar. Membolongi kapal ini kan kecil, karena bisa diperbaiki lagi nanti. Tapi kalau tidak dibolongi diambil lagi kan madaratnya lebih besar tuh. Berarti maslahatnya jauh lebih besar supaya perahunya tidak diambil orang dan dia bisa bekerja lagi. Contohnya apa? Contohnya kalau antum sakit. Punya gula umpamanya, diabetes. Kata dokter ini jarinya harus dipotong, diamputasi. Ini. Kalau tidak akan menjalar. Memotong jari itu tidak boleh. Karena jari ini bukan milik kita, milik Allah. Dari atas kepala sampai kaki itu milik Allah. Tidak boleh kita menyakiti badan kita sendiri. Tapi kalau seandainya kata dokter ini harus dipotong amputasi nih kalau enggak nanti kemana-mana itu virusnya. Berarti kita memotong itu sebenarnya salah tidak boleh. Tapi karena ada masalah besar kalau tidak dipotong mati, ah berarti boleh memotong jari untuk kemaslahatan yang lebih besar hidup dia gitu maksudnya. Nah, itulah namanya kaedah melakukan madorat kecil untuk mendapatkan maslahat besar. Ya, dan ini kaidah ini ma'ruf bisa dipakai di mana-mana. Kemudian dia mengatakan wa ammal fakana abawahu pa an wa kufra. Adapun anak yang ganteng yang saya ambil yang saya pukul dengan batu dan saya pisahkan lehernya itu. Dia itu Punya orang tua, orang tuanya soleh, orang tuanya baik. Aku takut kalau dia besar, anak ini jadi kufur, jadi jahat, durhaka, akhirnya mengganggu agama kedua orang tuanya. Makanya aku bunuh sebelum dia besar. Ini kan tak mungkin Musa apa khidir melakukannya kecuali karena Wahyu. Tak bisa antum main-main anak pengenlah jadi khidir. Tengokin anak-anak yang main-main tuh. Siapa yang paling nakal antum ambil tusuk pakai pisau. Kenapa Ustaz? Kenapa kau tusuk tuh? Nampak kecil-kecil dan nakal tuh. Nanti besar apa kurang ajar katanya. Ini enggak ada bisa kita lakukan seperti Khidir karena kita enggak dapat wahyu. Khidir ini melakukan karena wahyu. Dan ini juga ada dalil bahawa bagaimana Allah mengatakan wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum terkadang yang kita anggap baik buruk pula di sisi Allah terkadang apa yang kita anggap buruk baik pula di sisi Allah meninggalnya anak ini ini kan keburukan mana ada orang tua yang menginginkan anaknya mati enggak ada orang tua yang menghendaki anaknya mati kan wa asa an takrahu syai'a tapi terkadang apa yang kita anggap buruk ini menjadi kebaikan bagi dia di sisi Allah. Kalau tidak dibunuh sama Khidir, dia akan besar bisa saja dia membunuh orang tuanya. Wa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan katsira kata Allah. Boleh jadi sesuatu yang Anda anggap buruk itu itu ada kebaikan yang banyak di situ. Ya. Masyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Wa amal jidar Yang ketiga Adapun kenapa tadi saya memperbaiki dinding yang rumah yang merobo itu Wa amal jidar Fakana li gulamaini yatimaini fil madinati Wa kana tahtahu kanzun lahuma Wa kana abuhuma salihan Fa arada rabbuka an ya lugu ashuddahuma wayastakhrijakanzahuma rahmatan min rabbika wama faaltu an amri dzalika takwilu malam tasti'alayhi sabra. kata nabi khidir kepada Musa adapun dinding yang roboh itu itu milik dua anak yatim tu kakek buyutnya ada yang mengatakan kakek buyut yang ke-9 atau yang keberapa ke dulunya orang soleh. Kita jaga sekarang cici cucutnya nih. Karena di balik rumah itu ada harta karun. Sempat roboh rumah ini, kita tahulah ini orang-orang antok ini jahat, jahat. Kita aja masuk nggak mau dikasih makan. Tiba-tiba dapat harta karun, orang bakhil itu jelas pasti akan datang mengambilnya. Makanya kita rawat hartanya supaya jadi warisan. Dari sini kata para ulama, kalau ingin baik anak-anak kita, maka baiklah kita. Kalau kita baik, orang tua baik, kita soleh, istri kita soleha, jangan khawatir tentang anak kita. Sekalipun kita meninggal, Allah akan utus malaikat merawat mereka. Lihat di sini, Allah utus Khidir dan Musa untuk merawat anak kecil kan. Maksudnya harta warisannya dirawat. Karena apa? Karena kakek buyutnya itu ada yang soleh itu. Berarti menunjukkan bahwa kesolehan itu bisa ditularkan kepada anak cucunya walaupun dia sudah meninggal. maka penting memberikan contoh kepada orang lain ya ini di antara uh, takwil daripada khidir kepada Musa alaihissalam dan dia akhiri dengan mengatakan apa wa ma tuhu an amri eh Musa aku tidak melakukan ini bukan karena pandai-pandai aku tidak tapi ini karena perintah Allah nah, dari sini menunjukkan khidir itu nabi ya karena bukan atas kehendak dia tapi ada yang nyuruh siapa yang nyuruh Allah Subhanahu wa taala inilah perkara yang kau tidak bisa sabar di situ kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika menceritakan kisah Khidir dan Musa ini disebutkan dalam hadis yang disepakati Bukhari Muslim apa kata Rasul yarhamullahu Musa lawaridana law sabara hatta yaqussa alaina min amrihima Semoga Allah merahmati Musa. Kalau seandainya Musa mau lebih sabar lagi, tentu akan banyak kisah-kisah yang luar biasa yang sampai kepada kita. Tapi Musa tak sabar ya tiga itu saja yang sampai kepada kita gitu maksudnya. Ya. Taib sampai di sini kisahnya. Sekarang apakah Khidir itu masih hidup ataukah sudah mati? Ini pembahasan terakhir. Masyarakat Muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang mengatakan bahwa Khidir itu masih hidup dengan dalil. Dalil yang pertama riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu an. Bahwa Khidir itu akan dipanjangkan usianya sampai berjumpa dengan Dajjal dan dia mendustakan di depan Dajjal. Menunjukkan Khidir masih hidup karena Dajjal di akhir zaman keluarnya. Ini satu. Kemudian yang kedua, Dalilnya adalah ketika Nabi SAW meninggal, para sahabat sedang berkumpul. Tiba-tiba kemudian datang orang tidak dikenal. Orang itu baik, cara ngomongnya santun, bla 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 macam-macam. Maka para sahabat heran, siapa orang baik bijak ngomongnya enak tuh Bertanyalah sahabat ini kepada Abu Bakar dan Ali radhiyallahu an. Maka Abu Bakar dan Ali mengatakan, bi anna al khadir. Itu adalah khadir katanya. Jadi sepeninggal Rasul khadir masih ada itu. Karena Abu Bakar dan Ali mengatakan seperti itu. Kemudian dalil yang ketiga adalah Ijtimaul Khadir wal Ilyas fi kulli musim fi kulli musimin minal haji. Dalam sebuah riwayat bahwa setiap musim haji Nabi Khidir dan Ilyas itu biasanya ketemu di di Mekah sama-sama haji kemudian saling mencukur rambut setiap musim haji. Kemudian yang keempat dijelaskan istimaul Khadir wa Jibril wa Mikail wa Israfil fi Arafat. Ketika haji maka Jibril akan datang, Mikail akan datang, Israfil akan datang dan mereka akan bersama Khidir di Arafah. Menunjukkan bahwa Khidir belum mati. Tetapi ulama membantah satu Imam Ibn Hajar Ketika mengomentari hadis Ibnu Abbas yang pertama beliau mengatakan hadis itu mungkar. Bukan hanya dhaif, mungkar lagi. Enggak bisa diambil. Adapun dalil yang kedua, Imam Bukhari yang mengatakan hadis itu juga mungkar. Adapun yang ketiga, Imam Ibnu Hajar mengatakan ada dua orang yang matruk ditinggalkan riwayatnya. Adapun hadis yang keempat juga disebutkan oleh Imam Ibnu Hajar tentang berkumpulnya Khidir, Jibril, Mikail dan Israfil di Arafah itu hadis itu pau maudhu palsu. Dan banyak riwayat, riwayat hampir seluruh yang mengatakan Khidir itu masih hidup tidak ada yang sahih riwayatnya. Dan pendapat yang kedua Khidir itu sudah meninggal. Dan ini perkataan Imam Bukhari, pendapat Ibnu Al-Jauzi pendapat Abu ha Hussein, pendapat apa namanya ulama-ulama salaf yang lainnya dalilnya satu firman Allah surah Al Anbiya ayat 34 Allah mengatakan wa ma ja'alna li basyari min qablikal khulda afa immitta fahumul khalidun kami tidak menjadikan hidup abadi bagi seorang manusia pun sebelum kamu maka jika kamu mati apakah mereka kekal yang enggaklah tidak ada yang kekal kata Al-Quran. Maka Khidir masuk pada ayat ini. Dalil yang kedua adalah surah Al-Imran ayat 81. Ketika Allah menjelaskan tentang perjanjian para nabi kalau Allah mengutus Muhammad mereka akan menolongnya. Mereka akan apa namanya berusaha masuk ke agama dan begitu seterusnya. Baca dalam surah Al-Imran. Kata Ibnu Katsir ketika memberikan catatan kepada Al-Imran ayat 81 itu, dia mengatakan faqala Ibnu Katsir annahu idza kana al-Khidr hayyan fahuwa yadkhulu fi mithaqil anbiya fa yansuruna nabiyya sallallahu alaihi wasallam min ada'ihi kalau memang hidri itu hidup tentu dia akan masuk pada perjanjian para nabi kalau diutus nabi akan ditolong tapi mana buktinya saat nabi kalah di perang Uhud mana Khidrnya enggak datang saat perang Badar yang Rasul Kutan luar biasa. Jumlah 314 orang melawan 1000 orang. Mana Khidirnya? Enggak muncul. Berarti Khidir sudah meninggal. Ya. Padahal kalau memang dia masih hidup dia harus masuk pada surah Al Imran 81, masuk dalam perjanjian setiap para nabi kalau diutus nabi akan ditolong. Tapi tak muncul-muncul juga. Dan itu senada dengan ucapan Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala. Apa kata, ibnu ditanya, kata, beliau, wa kata Imam Ibn Taimiyah saat ditanya apakah Khidir masih hidup? Kata beliau, laukan al Khadiru Hayyan la wajab alaihi an yatiyan Nabiya Shallallahu Alaihi Wasallam wa yujahidu bayna yadaihi wa yata'allama minhu wa kana an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yauma badrin allahumma in talik hadhihi sabah falan tubad abada ila akhiri kata imam ibnu taimiyah saat ditanya apakah khidir masih hidup kata ibnu taimiyah kalau khidir hidup Maka Hidar wajib datang menghadap Nabi Berjihad dengan Nabi Belajar kepada Nabi Sekarang ketika perang badar Mana Hidir kata Ibn Taymiyah Tak ada Kemudian juga hadis Nabi SAW Yang dikeluarkan Imam Muslim dalam sahihnya Ma min nafsin manfu manfu satin al yauma ta'ti alaiha mi'atu sanatin wa hiya hayatun yauma Tidak ada satu jiwa pun yang hidup pada hari ini telah lewat 100 tahun pasti dia akan binasa. Khidir sudah lebih 100 tahun lah. Sudah meninggal lah. Bahkan dalam hadis yang lain la yabqa ala ra'si ra mi'ati sanatin mimman huwa ala wajhil ardi ahadun. Tidak akan tersisa seorang pun di muka bumi ini pada 100 tahun yang akan datang. Artinya sudah meninggal lah. Ya, maka pendapat yang kuat wallahu alam Khidir sudah meninggal. Bahkan Ibrahim Al-Harbi pernah ditanya bertanya kepada Imam Ahmad, Imam Ahmad ditanya soal apakah Khidir hidup ataukah mati? Imam Ahmad ditanya siapa? Oleh Ibrahim Al-Harbi. Apa kata Imam Ahmad? Man ahalla ala ghaibin lan yang sabminhu wa ma alqa illa syaitan. Siapa yang menekuni masalah-masalah gaib klenik dia tidak akan bisa bersikap proporsional dalam masalah ini. Tidak ada yang membisikkan berita itu kecuali setan katanya. Nah, itu tegas Imam Ahmad tuh. Kalau ada yang mengatakan Khidir hidup kata Imam Ahmad, tidak ada yang membisikkan Khidir hidup kecuali setan. Itu Imam Ahmad yang ngomong begitu. Ya. Dari sini kita tahu bahwa Khidir sudah meninggal dunia. Wallahu alam biswab. Subhanak wal bihamdika, syadalla ila ila anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intinya bahwa tolong berada berakhlak kepada Allah. Membahas tafsir dari surah Al Imran. Lahirlah Imam Muslim, Abi Dawud, Tirmidzi, Ibn Hibban. Jadi ketika Yunus Ali kesalat tuas terkena undian itu.